hasta la radio que no existe un nombre de ya para decir, a dejar un nombre. May unong kaluha na tagapahiran ko, kay ako nagbarog na sa yuta ko. Kauban ang tao sa tambag ko, tao sa mga pulong ko, kay libutan ko ang pulong ko. Sa babali nga tao, si Sairo ang pangalan ni at akuban sa gumayi. Di ako kay pahiriyan ko na ang tanan na luha sa mga mata sa katawan ko. Ngani-ani iling na siratan awa si sa'yo nagapahilig na kay kamot kung tuo na asa kamot na tuo ni sa'yo ang unong kaluha. Dili na makita paniiling na sulat kay ang luha sa kasakitan sa inyong mga mata. Ding dalitik sa kaapingan walaun ko na kay ang kamot kung taon nagatag nga sa akong mga pulong ay kasong pahirap ko na ang luha sa inyong mga mata. Doon ako'y buhaton ni anang adlaw nga alagad ko magapahid na kay kamot kung tuog na sa kamot ni Sairo tanawa pagpahid niya kamot kong tuo ang nagpahid sa luha sa kasakitan. Kini ang unong kaluha sa kasakitan tanawa di pasulat ko na kaninyo. Unsa kini ang kahulugan sa matag niya, kini ang linya sa duha sa kasakitan. Taposon ko ang tanang pinanakita pa ni ining dapit sa layo nga sigatan. Unya matuman na 14 city sa Isayas nga tibuk yuta papahulayon ko ng tanan unya wala na'y kagugut pa kay tibuk yuta nga hilom na wala na'y kaguliyang gagipasi o gahan ni Satanas kaaway ko kay dugmo kung punak si Satanas obos diha sa inyong mga titig. Wala na'y kasakit pa ang tibuok yuta ni ining dapita sa layo nga siglat kantitros ang bagong ngalan kay Pilipinas ang daan niya nga ngalan kay tanan katawhan ko malipayo na ang tanan managudyaw na sa mga pag-awit na awit, awit sa kalipay wa na'y katapusan kay wa na'y kamatayong paniining nasura kay kini nga nasod kun ubon ko ang tanan dapit ko unya patag na ang tanan halapad na ang kayutaan patungahon ko ang bahura gikan sa katubigan sa kadagatan unya ang kabukiran mo dahil paingon sa kadagatan mag-ipon ang bahura nagipatubo ko na unya ang halapad nga yuta makita na kay ang akok nga tanaman di asalayo nga sigakan Pilipinas ang ngalan nga daan apan karon na kay bag-o na nga ngalan kay tan-awa gipagpuko ang tanang mga butang tag-awa na daan pang makita pa lakip ka nga tawo ni ani ining nasura bag-o na ang tanang panagway mo sama na sa panagway ko
nga mao ang Dios nimo nga nag-umol kanimo gikan sa abog sa yuta nga di pormato sama sa dagway ko nawala tungod sa tsala ako gisakitan pag-ayo apan ibalik ko ang kaanindot sa panagway mo nga mao ang panagway ko tan-awa ni ana ang maong adlaw ibalik ko na kay tapuson ko ang tanan nga kasalanan di na makita pa ni ining nga sura kay ang tanang katawhan ko ni ining dapit sa layo nga sidlakan balaan na ang tanan hinluan ko ang tanang katawan ko paghindog ko ani makagilisan kaayo awan mo hatod sa tao sa pagkaputi o pagkabalaan unya kining tanan makita na sa nasod sa layo nga sidlakan. Piniiyan natin yung susi. Ubat. Siya. Ibalo na mo kung unsa ang susi ini. Ibalo na mo ang susi ini. Kini. Ibalo na mo kini. Ibalo na mo ano. Kini. Butog din. Wala ini. Ha? Yang ini. Ito kaluha. Unong kaluha. Unong kaluha. Wala nabot ang kapito kay kaluha. Kaluha doon sa kalipay na. Unong kaluha. Yawan. Mo nga. Ibalo mo kung unsa na. Ibalo na mo kung unsa ning number 4. Oo. Unsa ang hasat ng number 4, 5, 6. Ha, hibalo na mo. Dali. Kasi hibalo na. Luha sa kasakit ito. Ha? Kaluha. Naman to. Kabalaka, Kalisod, Gilupigan. Number 1, Kabalaka. Ikaduha, Kalisod. Tugtugag yun. Tama ba? Itong unong kaluha? Iya, tanawa dito sa inyong record book. Kawatan. Iputang to diri. May tungod ni anak. Tungod kay dinhi sa Unong kaduha. Pilipinas, gitawag kini og tanaman sama sa ibin. Ay na mo, kaya wa ni kapatay. Wala tapuson sa imo. Wa masabti. Unong Unsa ka kaklase ng sa luha luha. nga nas pinadayag nga pahiran sa Dios. Klaro kayo. Ang kasulatan pinadayag ba? Unong bari ay. Sa panadayag, no? Oh, Pinadayag. pinadayag 4 o 21 4. 21, 4. Di kalasipay sa Ginoo ang mga luha. Unom, nabot. Hindi ka na rin hinumdan sa luha. Amang gani. O primero kabalaka, luha sa kabalaka. O dai naghit. O si Biti. Nag-ana pa sa ya kan ga law sa kan palanggana naadto dito sa luy sa among balay sa usa ka punuan nga kini ang binangay. Siya asa man kon diri baboy. Kun madihan ako gikot sa punuan sa fan. Na ang punuan sa saging. Isa ko wala man diri. Punuan mo to sa binangay, usara ka punuan sa nga binangay. Wala na. Di akong adto. Ay wala naman ko. Wala. Gikawat. Uy, Aning ni hila. na. Kay gikawatan. Mo na oh. Kana oh. Luha kay gikawatan. Luha sa Pati kawatan. hilak in taon niya oy. Nagdalag palanggana nga daghang kayong lawg wa na sa pamilawgan niya. Nga anay wa na. Kunya gidagmalan. Number Lo one. kabalaka. O kabalaka. Nganong namay lo sa kabalaka? Pananglitan ga. Ang imo amahan to anak puyo sa Marawi. Oo. Di ba maghilak ka? Ikaduha Sa kalisod. kabalaka nimo? Balaka yun. No. Kay lo oy. Sa kabalaka. Kalisod ko ay ikatulo gilupigan. Oo. Ay, daghan na hilak kay gilipuyan. Dagka na may daghang 80 kairon. na katuig nagpuyo sa bala sa yuta. Ang katong babae ba naghilak? Kay Ikaapat gikawatan. Ikalima ginagmalan. Oo. Oo, naaday dami gikira si pa. Ikauno minahal nga nawala. Oo. Ano, Kana sakit pod. sakit kayo. Ay Kato lang pagkaingon sa Kato doktor sa- nga Brad, di ka sa Marawi.
Ikalima, gidagmalan. Oh. Kaon